Memang sangat menakutkan ketika kita mendengar sesuatu yang aneh dari atas langit. Terlebih, kita tidak tahu suara itu berasal dari mana. Beberapa waktu lalu, media sosial dihebohkan dengan beberapa video yang menangkap kejadian aneh. Peristiwa tersebut sempat diabadikan melalui kamera ponsel. Dalam video tersebut terdengar suara keras seperti trompet yang sedang ditiupkan dari atas langit. Peristiwa tersebut belakangan disebut The Sky Trumpets atau fenomena trompet langit. Hingga sekarang belum ada penelitian mengenai dari mana asal suara menyeramkan ini. Namun teori paling umum menyatakan bahwa suara aneh itu mungkin berasal dari aktivitas atmosfer yang kompleks, seperti perubahan tekanan udara atau gerakan angin yang menciptakan getaran yang dapat terdengar oleh telinga manusia. Dalam beberapa kasus, suara mungkin dihasilkan oleh efek Doppler, di mana suara yang dihasilkan oleh aktivitas jauh di atas tanah terdengar lebih keras atau aneh, karena efek perubahan frekuensi saat suara bergerak ke pendengar. Bagaimana menurut kamu?